Tusun leka jaku nyadi ayat ke betul. Ayat mesti ngundan subjek enggau penerang. Subjek bediri ari jaku nama lalu iya mesti ba pun ayat. Jaku nama tauka objek dalam ayat tu iya nya ketap. Ba leka jaku ketap, K ditulis enggau urup besai reti iya iya mesti ba pun ayat. Udah nentuka subjek, kitai ngiga penerang. Penerang iya nama guna ketap nya. Ketap tu dikena orang ngetau. Udah nya kitai ngiga penerang tambah. Ketap dikena orang ngetau nama. Kitai bisi siti agi leka jaku tinggal iya nya leka jaku padi lalu iya bisi noktah ba ujung. Leka jaku ke bisi noktah mesti ditulis ba ujung ayat. Ketap dikena ngetau padi.